สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, awˬ bon te leh k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ngaˬ chaw hk'aw airport ve kaꞈ maˇ gawˬ heˆ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ te caˇ te leh ve teˇ te chehˇ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ceˇ maiˍ ve awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ awˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ le naˍ, mawˬ le naˍ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, nyi ma suhˍ ha feu taˇ nyi mehˍ. Nyi ma suhˍ ha k'awꞈ feu taˇ laˇ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heˍ leh naˉ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ. A lo, ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw le Ceˇ maiˍ, Ceˇ maiˍ สันทราย hpawˇ teˇ hkui mvuhˇ yeˬ tawˆ tehˆ tawˆ tehˆ laˬ chehˇ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ ngaˬ pi kaꞈ a lo hto la puiˉ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ hoˍ, YouTube paˇ awˬ nyiˇ ha leh 10 g'aˇ gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ. Gaˬ laˇ vaiˇ jaˇ neˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A lo, awˬ ca kuiˬ aˉ ve tcuhˬ yehˇ piˇ k'aˇ laˇ ve. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, nyi ma suhˍ ha feu taˇ laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o naˉ, mehˍ suhˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ hehˉ jaˇ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Guˬ shiˍ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ teˇ tawꞈ paˇ maˇ g'a laiˉ soꞈ piˇ heˍ law le, teˇ peuˬ sheˍ leuˇ ve nyi. Teˇ tawꞈ paˇ maˇ g'a laiˉ soꞈ heˍ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ. TikTok, TikTok. TikTok, TikTok. TikTok paˇ awˬ kaꞈ te peuˬ ไลฟ์สด piˇ a haˍ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ, TikTok paˇ awˬ kaꞈ le te peuˬ ไลฟ์สด piˇ a taw taw k'oˆ ce. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ 437 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. YouTube hpawˇ le 270 g'aˇ taw taw paˇ awˬ le chi teˇ hkui taˍ ไลฟ์สด a ve le chaw maˇ gaˬ la heˆ law. Le gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ, taw taw paˇ awˬ kaꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le, taw taw paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh aˬ. Hk'aˬ hk'e le, nawˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ la awˬ laˇ. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ la awˬ mehˍ. Aˉ mehˍ aˉ k'o a ciˉ haw ve k'oˆ ma le. Haw chiˇ haw moꞈ chi hk'e te aˉ k'o awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve mehˍ le. Haw chiˇ haw moꞈ te aˉ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ mawˬ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, yuˬ ve laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Kaˇ daꞈ le naˍ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ e, awˬ bon jaˇ le, 82 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Taw taw paˇ awˬ kaꞈ, na lo, caˇ keu aˉ ve chi hk'awꞈ hk'aw hpu teˇ k'aˇ laˇ ve, caˉ leh g'uiˇ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o caˉ leh g'uiˇ taˆ la ve chi awˬ hk'awꞈ hk'aw kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te ve law mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, Saˍtanˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le laiˉ law. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ miˬ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ, teˇ geh choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn Saˍtanˍ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh awˬ, g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ le naˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh awˬ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ aˉ poꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo 15 nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo co paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ luˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le กดติดตาม กดถูกใจ le follow teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Chi lehˬ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ leh le awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ ve law k'o, a shu neˉ hui Laˇ huˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. G'a ga กดถูกใจ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ heˆ kaꞈ liꞈ ehˉ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawˉ teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, chi teˇ hkui le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ-aw. Leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ taw taw hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui teˇ ha leh k'awˇ g'aˇ loꞈ la leh na chehˇ-aw lawˬ le. Shehˆ hpawˇ teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ taˇ luˇ piˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le. Ngaˬ hui awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu ve nyi ma suhˍ ehˉ lehˬ maˇ vuiˇ daꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve laˇ maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Leh le chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ti mi caˬ ti chehˇ awˬ lawn mehˍ. Le ti mi caˬ ti k'o-e cawꞈ naˍ le hkui tcuhˉ k'o naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o le caˇ daꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawˉ peuˇ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Co-e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh 22 hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le choˬ paˇ oˇ paˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ deu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh 22 hk'a gaˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, maˇ kaꞈ maˇ peuˇ mawˬ ceˇ. Le laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi taˍ leh 22 hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve teˇ kaꞈ teˇ te laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ te k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ cawˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo le mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ le meuˆ chiˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo 19 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh le ภาคอีสาน awˬ na hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ yanˇ le chi teˇ hkui Laˇ mvuhˇ miˬ leh Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ chiˇ ve leh naˉ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te a law k'o lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ k'awꞈ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ tuˬ ve 19 nyi taˍ leh 21 nyi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le 15 nyi, 17 nyi, 20 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ hehˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le 16 nyi, 17 nyi, 20 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ 18 nyi, 19 nyi law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ le k'awꞈ yawˇ yaꞈ la leh 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ nyiˇ nyi laˬ jaˇ k'o teˇ nyiˇ nyi a ciˉ k'awꞈ hkehˇ laˇ k'o teˇ nyiˇ nyi k'awꞈ laˬ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chehˇ a ve yoˬ. Peuˬ a leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 21 nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o, 60% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Le 60% mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti le จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e te a leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 60% hk'a gaˬ ceˇ. Le chi kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu hehˇ g'a gu faˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve maˇ k'oˆ le iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve le miˬ guiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e jaˇ ve yoˬ. Le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ miˬ hiˆ ve kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ chehˇ ve, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ peuˬ laˇ ve chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve mehˍ le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo kaꞈ hk'a cawˇ e kaꞈ hehˇ ve yoˬ le. Awˬ cuꞈ hpaˆ kaꞈ te leh 5 cuꞈ 2 miˇ niˆ cuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ ve law le maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo kaꞈ miˬ hiˆ leh miˬ guiˬ pyaꞈ ve awˬ hk'aˇ laiˉ caˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ hiˆ a laˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ paˉ awˬ ceˇ haiˇ mehˍ sehˉ hpawˇ le ceˇ haiˇ viˇ hpawˇ kaꞈ hk'a jaweh k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le, yaˇ ehˉ htaꞈ le hkehˉ diˬ suhˍ le hkehˉ diˬ suhˍ ehˉ te leh hawˇ piˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ ca leh naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ loꞈ e ve nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ htaˇ hpeh le teˇ taw hpawˇ naˆ tsuhˇ le naˆ tsuhˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve hk'aw yuˬ loꞈ e awˬ ve mehˍ le กัญชา chi lehˬ hk'e k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˆ tsuhˇ hpawˇ paw yehˇ te yehˇ ve maˇ heˆ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˇ gaˇ ve hk'e le yehˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ le awˬ lawn k'o, กัญชา chi lehˬ le awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ keu peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui กัญชา cehˬ teˇ hpaˍ te a ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e awˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma htaˇ hpeh teˇ taw hpawˇ ceˇ le hkehˉ diˬ suhˍ ehˉ hk'e le te leh กัญชา keu a law ceˇ k'oˆ ma yaˇ ehˉ a hawˇ piˇ ve le 20 baꞈ hk'e ceh hawˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ chi le hkehˉ diˬ suhˍ ehˉ yehˬ liˇ chi caˇ leh nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ k'oˆ ma le naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve le chi teˇ hkui เจ้าหน้าที่ mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ saiˍ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le g'aꞈ chaˍ leh mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suhˍ g'aꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A loˬ, Le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ k'oˆ ma le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve law k'o lehˬ le awˬ leh meuˇ law k'o lehˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve aˬ maˇ ponˬ g'a mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hehˆ paˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve hehˆ paˍ naˆ ceˇ, hehˆ paˍ htau ceˇ le, แก๊งจีนดำ จีนเทา ceˇ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw le, yawˇ hui hpu laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ heˆ kaꞈ taˇ kaˬ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve laiˉ ceuˬ ca chehˇ leh te la ve maˇ ve law ceˇ k'oˆ maˬ le. Hk'e te leh, peuˬ laˬ taˍ ve le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw hpehꞈ ve mehˍ le mvuhˇ awˬ หางดง hpawˇ ceˇ, hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ le Ceˇ maiˍ หางดง teˇ taw hpawˇ yehˬ ngaˬ chehˇ a leh yawˇ hui taˇ kaˬ le, แก๊ง call center taˇ kaˬ te leh hpu maˇ g'a leh le, hpu shuˇ e ve htaꞈ pa taw naˉ le hpu keu leh shuˇ e ve htaꞈ pa taw, hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ dawˆ pehꞈ leh nuˉ le แม่ริม teˇ taw hpawˇ hehˆ puiˉ hk'awꞈ g'awˆ baˬ law ceˇ. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ nyiˇ g'aˇ toˉ g'aꞈ yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a heˆ ceˇ. A loˬ, taˇ kaˬ te ve kaꞈ le awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ a laˇ k'o, le a shu yawˇ mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ chaw chaw ceuˬ kaꞈ dawˆ pehꞈ daꞈ ve le. Daꞈ heˆ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw dawˆ pehꞈ laˇ ve maˇ heˆ leh le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw yawˇ hui dawˆ pehꞈ daꞈ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ naˉ le แก๊ง call center hehˆ paˍ ceˇ k'oˆ ma le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ law k'o liꞈ hiˇ la ve visa te loꞈ la law ceˇ le, liꞈ hiˇ la ve k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'oˆ e ca guiˇ la ve k'oˆ leh te loꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve taˇ kaˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te ve law ceˇ le. Chi teˇ hkui pehˬ jaˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le ngaˬ hui le Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˉ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ naˉ le แก๊ง call center teˇ hpaˍ hpaw tuˬ awˬ pon internet le internet nawˬ ve awˬ meh te leh vuiˬ piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร บัญชี le hpaw piˇ ve บัญชีม้า chi hk'e te ve lehˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ hawˉ caˇ ve shawˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui le taˍ nyuꞈ hkawꞈ g'aˇ yuˬ g'a ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw le แก๊ง call center awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve baꞈ awˬ meh te leh สัญญา internet teˇ hpaˍ tcuhˉ keu piˇ ve naˉ le hk'e te leh awˬ hk'aˇ ca piˇ ve ธนาคาร บัญชี hpu tawˆ hpu loꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ hpaw piˇ ve law ceˇ le. Chi lehˬ hkawˇ hpiˆ heh jaˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ hawˉ caˇ ve hkawˇ hpiˆ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ yuˬ haw ve ceˇ le. Hk'e te leh le hkawˇ hpiˆ heh jaˇ ve lehˬ le htawnˍ hk'aw lo 119 hk'awꞈ 234 ha pa hk'a gaˬ haw ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw le shaˍ tiꞈ te mehˍ hpu chi maˇ heˆ g'a caˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ taˇ suh le. แก๊ง call center awˬ moˍ aꞈ le ธนาคาร บัญชี hpaw piˇ ve taˍ leh kaꞈ le nawˬ hui leh internet sim โทรศัพท์ teˇ hpaˍ nawˬ hui ve baꞈ awˬ meh te leh le chi hk'e te hpaw piˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve law k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw lehˬ le mvuhˇmiˬ hawˉ caˇ ve hkawˇ hpiˆ htaꞈ le geh tuˬ yoˬ ceˇ le. Heh jaˇ ve hkawˇ hpiˆ lehˬ htawnˍ hk'aw le 119 hk'awꞈ ceˇ teˇ co-e k'oˆ loˬ le maˇ g'a tawˆ la taˍ-oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw hpu chi maˇ heˆ ve aꞈ le g'a caˇ leh nyi hk'aˇ taˇ suh le. Awˬ lawn k'o chi ve lehˬ le แก๊ง call center awˬ moˍ chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw hkawˇ hpiˆ tehˬ taˍ ve kaꞈ heh jaˇ law mehˍ le hkawꞈ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh hkawꞈ g'aˇ yuˬ g'a ve chi kaꞈ le suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ cheˆ piˇ peuˬ ve lehˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ htawnˍ hk'aw lo ngaˇ chi hk'awꞈ yuˬ haw piˇ ve ceˇ. Oˬ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ le teˇ co-e maˇ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ te yaꞈ ve law k'o htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kiˉ luˬ chi hpawˇ ve kanˉ te paˍ le กรมการค้าภายใน k'oˆ ve naˉ le taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le กรมการค้าภายใน ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le chi teˇ hkui laˇ yaˇ suhˍ tehˆ vuiˬ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ le มาตรฐาน ที่ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui laˇ yaˇ suhˍ meh la leh le g'a shaˉ haw chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw, laˇ yaˇ suhˍ leuˆ tuˬ ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve ceˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le. Tawˇ pa haˉ te k'o la yaˇ suhˍ uiˍ a ve le, e kaꞈ le, oˇ awˬ si ve awˬ hk'aw a le, oˇ ve awˬ hk'aw oˇ hk'e k'oˍ k'oˍ ca te k'o naˉ, ciˬ tawˆ e peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o si awˬ hpfuhˇ ceh g'a ve le. Hk'e k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui กรมการค้าภายใน hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui la yaˇ suhˍ le, vuiˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo la yaˇ suhˍ leuˆ ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ le, มาตรฐาน hk'a dehꞈ cawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, mawˇ la yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ vuiˬ leh ngaˬ hui เกษตรกร teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo กรมการค้าภายใน hpawˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ le taˆ la leh, g'aꞈ chehˆ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le awˬ tehˬ tehˬ law k'o naˉ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ cawˇ ve le, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti kaꞈ chaw yaˇ chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, teˇ pawˆ chi maˇ chi maˇ g'a caˇ kaꞈ teˇ co-e g'a caˇ ve ceˇ k'oˆ maˬ le. Iˉ kaˆ naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo sehˉ suhˍ iˉ kaˆ suh tawˆ la ve hk'a shuˍ le maˇ fiˍ ve naˉ le. Oˇ hk'e g'a caˇ k'ai ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chi ma ma g'a caˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ ve mvuhꞈ hk'u hkehˇ htaꞈ, mvuhꞈ hk'u htaꞈ dawˆ paˆ e ve hk'e le hpehꞈ la ve ceˇ le, caˇ hkehˇ maˇ zuhˬ la k'oˆ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le, aˬ ma teˇ ceuˬ te caˇ kaꞈ naˉ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te mehˍ le, caˇ hkehˇ zuhˬ ve ceˇ le. Te leh kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, chi teˇ hkui le, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a maˇ k'o iˉ kaˆ lawˬ iˉ kaˆ taw a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ hk'aw lo chi a miˍ ba k'oˆ ve le, a miˍ ba k'oˆ ve chi le awˬ pfuhˇ maˇ cawˬ ve law ceˇ. Iˉ kaˆ hk'aw le teˇ kaˬ le le cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le chi a miˍ ba k'oˆ ve chi le cawˬ leh nawˬ hui iˉ kaˆ htaꞈ le iˉ kaˆ hk'aw ca hehˉ geu maˇ k'o iˉ kaˆ yehˇ ve mehˆ hpfuhˇ chiˇ ve law k'o naˉ le, chi a miˍ ba k'oˆ ve chi lehˬ chaw yaˇ uˉ nawꞈ nehˆ caˇ ve ceˇ mehˍ. Oˬ, kawˆ jaˇ ve a naˍ naˍ beuˬ lonˉ yoˬ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ lehˬ น้ำธรรมชาติ k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Chi a miˍ ba k'oˆ ve le, a miˍ ba k'oˆ ve naˉ le, chi lehˬ le awˬ pfuhˇ ma, chi lehˬ chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ kaˬ le le maˇ cawˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ puiˉ ve law k'o le, awˬ pfuhˇ ma a miˍ ba k'oˆ ve chaw awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ceˇ, uˉ nawꞈ nehˆ a caˇ ve htaꞈ pa taw le suh la ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, chi teˇ ceuˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ kaꞈ le aˬ ma ma luˉ yaꞈ la naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ law k'o taˇ liꞈ guiˇ naˉ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le te g'a ve law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. A loˬ, chaw mawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ aꞈ hteˆ baˬ leh dawˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Sha taˇ chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ nehˬ le yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ hteˆ baˬ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ leh awˬ tzuhˬ bvuhˆ leh maˇ nawˇ leh hpuiˇ dawˇ leh hteˆ ve k'oˆ ve ceˇ. Poˬ hto hpuiˇ lehˬ hk'e maˇ dawˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ kaꞈ yawˇ a yiˇ g'aꞈ yuˬ leh te peuˬ ve yoˬ le. Chaw mawˇ yaˇ ehˉ aꞈ yaꞈ ve chaw maˇ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le maˇ te cawˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehˬ ve hk'a suhˍ yawˇ htaꞈ a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve le yaˇ maˆ suhˍ ceˇ k'oˆ ma, a lo chi hk'e kaꞈ ca te law le. Yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ paˍ teˇ moˍ mehˍ mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ ceˇ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve le. Yaˇ maˆ suhˍ 417 le, hawˉ hk'aˆ paˍ ve hpaˇ k'aoˍ ve nyi suhˍ hpuiˇ aꞈ hpeh dui aꞈ law ceˇ nyi paˇ le. Le, taˍ nyuꞈ kaꞈ maˇ sawˇ meuˇ ve le uiˍ jaˇ dawˇ k'o, suh aꞈ nyi ve chi po htoˇ yaˇ maˆ suhˍ le, nyi suhˍ hpuiˇ aꞈ teˇ paˇ, nyi paˇ ve aꞈ naˉ le 417 le, nyi suhˍ hpuiˇ aꞈ hpeh dui laˬ ve law ceˇ. Baˆ laˇ suhˍ teˇ te leh tcuhˉ k'ehꞈ aˉ hkeh caˆ te leh nyi suhˍ hpuiˇ aꞈ hpeh dui laˬ ve law ceˇ. Taˍ nyuꞈ yuˬ g'a la ve aꞈ kawˆ ve naˉ le, a loˬ, laˬ-oˬ. Htaˇ kaꞈ paˍ k'oˆ hk'aˬ hk'e kaꞈ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyi aꞈ maˇ poˬ law mehˍ le chi kaꞈ le. Yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ kaꞈ te ve lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Teˇ shehˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ le maˇ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te caˇ k'ai mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le โครงการทุนเสมอภาค k'oˆ ve ceˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga ve le chi ve lehˬ ทุน chi ve lehˬ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ เอกชน ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ feu gaˬ ve mehˍ le ทุนเสมอภาค k'oˆ ve chi le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ g'a jaw le ทุนเสมอภาค k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le hk'aˬ ma taˍ piˇ ve le k'oˆ k'o อนุบาล taˍ leh ม.3 te leh ม.6 hk'a gaˬ ceˇ le piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o piˇ ve kaꞈ le 1000 baꞈ taˍ leh 7000 htaˇ hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ le 7200 hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ taˇ awˬ hk'ehꞈ mvuh k'o piˇ maˇ ve naˉ le awˬ hk'ehꞈ i ve k'o piˇ i ve le 1000 baꞈ ve aꞈ taˍ ve ceˇ ทุนเสมอภาค chi kaꞈ le neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le ห้องแนะแนว mehˆ kaꞈ saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ naˉ le a shu teˇ g'aˇ ทุนการศึกษา lawˬ gaˇ ve law k'o ใบสมัคร yuˬ la leh le bvuhꞈ suhˍ laˇ k'oˆ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le liꞈ henˇ chehˇ ve saˍ laꞈ hkuˆ geh awˬ ca leh g'a bvuhꞈ suhˍ ve le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ feu k'ai taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ข้อมูล chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ naˉ le 21 nyi suhˍ ha pa chi awˬ hk'aw lo haˆ g'a bvuhꞈ keu g'a suhˍ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ve yehˬ k'a hk'aw ve law k'o naˉ le ทุนเสมอภาค k'oˆ ve le hk'a shuˍ liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui กศน. henˇ chehˇ ve aꞈ kaꞈ ga ve mehˍ le. Liꞈ henˇ yehˬ awˬ ve taˇ vaˇ henˇ chehˇ ve teˇ maˇ heˆ le ทุนเสมอภาค chi le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le yaˇ ehˉ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ caˇ henˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le โครงการทุนเสมอภาค k'oˆ ve chi ve teh taˍ ve ceˇ mehˍ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le chi kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ mehˍ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ leh a, kaˇ daꞈ leh a kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ k'awꞈ hto laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ k'o maˇ kaˇ k'oˆ laˇ, ngaˬ k'o behˇ lehˇ behˇ lehˇ naꞈ uˉ te k'ai leh nawˬ hui maˇ kaˇ ve law k'o le, maˇ heˆ-oˬ naˉ le awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ leh sa taˇ paˉ awˬ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui kaꞈ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ lawˬ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le sa taˇ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ le a loˬ, a loˬ le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˇ htaˇ k'o-e la yaˇ suhˍ le grade A, A, A teˇ moˍ law k'o teˇ kiˉ lo ve a, 40 baꞈ k'oˆ a ve chi teˇ hkui 20 baꞈ hpaˍ teˇ k'awꞈ leuˉ awˬ lawn ceˇ. Oˬ le teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ laiˉ g'aˇ k'o dawˇ law a ve le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ la yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ k'o la yaˇ suhˍ kaꞈ nawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpu teˇ diˬ g'a k'oˆ-e le. Hpu teˇ diˬ g'a k'oˆ-e, diˬ g'a shehˍ awˬ hehˉ k'oˆ k'o naˉ le, a loˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˉ le awˬ hpfuhˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงพาณิชย์ taˍ leh กรมการค้าภายใน hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ la yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ la yaˇ suhˍ le awˬ hpfuhˇ kuiˬ daꞈ ve hk'e le g'a leh le muiˬ caˇ ve เกษตรกร awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ chehˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ hk'aˇ ca leh gu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e maˇ e k'awꞈ k'ai tuˬ naˍ le maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ mehˍ le. Mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ kaꞈ la yaˇ suhˍ taˍ meh gehˇ heꞈ htaˇ k'o awˬ hpfuhˇ chi maˍ maˍ k'oˆ ve le teˇ pawˆ la yaˇ suhˍ k'awꞈ meh maˇ laˇ k'oˆ-e le 40 baꞈ ve kaꞈ 20 baꞈ hpaˇ teˇ k'awꞈ leuˉ le hk'e te leh, i jaˇ ve teˇ moˍ grade C law k'o kaꞈ teˇ baꞈ e ceˇ shaˉ hpu maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve mehˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o naˉ le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ taꞈ mehˍ le. Sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw na leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ le shaˍ tiꞈ taꞈ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ, chi kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e piˇ ve leh ha k'aˉ jaˇ le. Suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo mehˇ baˇ kanˉ te chehˇ ve le, yaˇ miˇ ma a shaꞈ 57 hk'awꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e leh le, jeˬ cha ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh, hpu yehˇ maˇ lawꞈ le, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo jeˬ cha leh awˬ yehˇ maˇ lawꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e leh, iˉ kaˆ le hk'aw pawˆ ci leh suh tuˬ te ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shu k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ ga piˇ g'a heꞈ ceˇ le. Suh piˇ dawˇ leh te a ve maˇ g'a k'awꞈ suh sheˍ naˉ le, awˬ bon daꞈ heꞈ le shu k'awꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, neˇ hui ca vuiˬ caˇ e ve mawˇ law k'o e le, po htoˇ hk'aˆ ve ceuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'awꞈ te k'o e, เกษตรกร le mawˇ jeˬ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ mawˇ jeˬ teˇ g'aˇ ve k'awꞈ hawˉ k'o e, awˬ hpfuhˇ paw le a loˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chi le maˇ kuiˬ daꞈ maˇ hkui daꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu shi ca g'a ve kaꞈ le hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te yehˇ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ประธานาธิบดี Donald Trump htaꞈ le ภาษี 30 hkawꞈ เปอร์เซ็นต์ ve chi htaꞈ le jeˬ maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Jeˬ g'a naˍ maˇ jeˬ g'a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Donald Trump geh awˬ le ภาษี 30 hkawꞈ เปอร์เซ็นต์ ve chi maˇ jeˬ yawˇ g'a ve law k'o lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te kuiˬ บริษัท โรงงาน laiˉ kaꞈ kaꞈ le mawˇ hawˉ tawˆ maˇ g'a laˇ k'o lehˬ, chaw kanˉ ce ve hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw ceh tiˉ heuˆ ve maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ heuˆ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ te leh le shu mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ tawˆ e chehˇ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ keu chehˇ ve le. Hk'e k'o บริษัท teˇ hpaˍ mawˇ te leh hawˉ keu chehˇ ve chi kaꞈ kanˉ te paˍ k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o บริษัท paw liꞈ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ le mawˇ te leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ keu maˇ g'a laˇ k'o le ภาษี hehˇ jaˇ laˇ k'o naˉ le, kanˉ te paˍ kaꞈ le k'awꞈ yuˬ tawˆ ve te te k'o le บริษัท teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hoˆ baiˍ la ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi lehˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ paˍ haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ประธานาธิบดี Donald Trump le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ ve ภาษี chi hk'e te g'awˆ taˆ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon law k'o le yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ te tawˆ taˍ ve htaꞈ le g'a hawˇ tuˬ le, oˇ hk'e hpawˇ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hk'aw lo mawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ chi hk'e coˇ caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e te laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ te loꞈ e leh hawˇ chehˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ภาษี lehˬ g'awˆ taˆ laˇ k'o le awˬ puiˇ hehˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o hawˇ maˇ g'a laˇ k'o le mawˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve naˉ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la k'o lehˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve le ภาษี 30 hkawꞈ เปอร์เซ็นต์ ve chi maˇ yuˬ yawˇ g'a ve law k'o le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ ประธานาธิบดี Donald Trump le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve a jeˬ leh awˬ le jeˬ daꞈ leh jeˬ maˇ hawˍ g'a ve law k'o le ภาษี 30 hkawꞈ เปอร์เซ็นต์ ve chi maˇ jeˬ yawˇ g'a ve law k'o lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la tuˬ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'a caweh heuˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Teˇ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ a loˬ naꞈ uˉ te daꞈ hawˍ maˇ g'a mehˍ le. A loˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ hki daꞈ ve kaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Teˇ hkui hkui nyi nyi k'o le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˆ toˆ k'o taˍ haˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw leh haꞈ shaˉ ve le. Hk'e k'o a loˬ le beuꞈ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ le hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le tawˇ nyu shaˉ nyu ve awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ hawˍ g'a tuˬ awˬ pon le naˆ muiˬ naˆ suhˍ maˇ g'a yehˇ leh tawˇ yaw shaˉ yaw leh jeˬ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o maꞈ k'oˆ ve awˬ le bawˆ daꞈ laˇ ve awˬ lawn k'o le daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ loꞈ la ve mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ miˬ tcuhˉ suꞈ shaꞈ ve kaꞈ nyi a nyi sheˍ le ma mvuhˇmiˬ paˉ lo co teˇ hkui le, yaˇ chaw ma chaw g'awˬ bawˆ g'awˬ bawˆ leh laiˉ taꞈ bawˆ g'aˇ-oˬ ceˇ, teˇ taꞈ teˇ loˇ ceˇ mehˍ le ma bawˆ g'aˇ e tuˬ ve le. Chi teˇ hkui sa taˇ g'aꞈ nyi chehˇ ve chaw law k'o kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Yaˇ chaw ma chaw ve taꞈ teh a ve naˉ le, g'awˬ bawˆ g'aˇ veu chiˇ veu laˇ leh teˇ taꞈ teˇ loˇ ceˇ le g'a e ve yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ จังหวัด taꞈ hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ toˉ k'o maˇ loꞈ la naˉ maˇ shuˍ shaꞈ naˉ le, ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'aw lo ceh shuˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpaꞈ le hpaꞈ nyi hpehꞈ ve le, hpaˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le วันเข้าพรรษา hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hpaꞈ yehˬ awˬ k'ai leh bon te chehˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpehˇ keu laˇ ve ceˇ po htoˇ chaw suh ve le. Ha k'aˉ jaˇ k'aw mehˇ jaˇ ngaˬ k'o nyi kaꞈ nyi maˇ naˆ k'oˆ ve le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ca g'aw k'o, k'aw mehˇ jaˇ le chaw kaꞈ g'uˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e hk'e le to nuˇ to shaˆ hk'e le le hk'e te, aˬ miˍ suhˍ hpehˇ teꞈ piˇ ve chaw yehˬ hk'aw chehˇ a ve po htoˇ chaw suh ve kaꞈ hk'a biˇ le. Ha k'aˉ jaˇ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, a loˬ ngaˬ hui k'o, to nuˇ to shaˆ ehˉ dawˆ pehˍ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le, dawˆ pehˍ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le chaw aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve le, nyi ma uiˍ nyi ma heh jaˇ law mehˍ le. Ha k'aˉ jaˇ le, ma mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, nuˇ awˬ le New York teˇ taw hpawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le, New York lehˬ le. Nuˇ awˬ mvuhˇ yeˬ la jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ la jaˇ leh le iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ k'ai ve iˉ kaˆ caˆ tcuhˉ a ve awˬ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ tawˆ e keu naˉ, biˇ siˉ tawˆ la leh le aˬ miˍ lawˬ miˬguiˬ hawˉ k'ai chehˇ ve hk'aw iˉ kaˆ lonˉ loꞈ e leh chi teˇ hkui le aˬ miˍ lawˬ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hawˉ aˬ miˍ lawˬ k'ai chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ la jaˇ leh iˉ kaˆ caˆ tcuhˉ baˬ ve le mvuhˇ yeˬ iˉ kaˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ oˇ ve biˇ siˉ tawˆ la leh le miˬguiˬ hawˉ ve aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ pawˆ jaˇ law mehˍ le, nyi nyi ve teˇ yanˇ po htoˇ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lonˉ yaꞈ la ve hk'e yoˬ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ New York teˇ taw hpawˇ ceˇ le. Chi kaꞈ le miˬguiˬ hawˉ ceh ceˇ mehˍ le, mvuhˇ hpiˇ awˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ le. Le mvuhˇ hpiˇ awˬ maˇ htuꞈ ceˇ, miˬguiˬ hawˉ ceh htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyi ve law k'o naˉ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ mvuhˇ yeˬ le laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve le iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn sa taˇ te aˉ leh le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ k'ai-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ ceˇ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh พายุโซนร้อนนารี k'oˆ ve teˇ diˬ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ taˆ ve mvuhˇ haw meuˆ tsuhˇ veu taˆ veu laˇ leh le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ leh le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a caweh le hpehꞈ haˍ chehˇ ve ceˇ le, luˬ ve seˆ ve gaˬ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารี k'oˆ ve ceˇ awˬ meh kaꞈ le, nuˇ awˬ le, awˬ ti Ram le, Erimoˆ k'oˆ ve teˇ taw kawꞈ, Hokkaido teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti laꞈ paˉ awˬ nyiˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le พายุโซนร้อนนารี k'oˆ ve chi teˇ diˬ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, hk'a caweh heh leh le kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma a lo, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ heh jaˇ ve พายุโซนร้อน k'oˆ ve chaw heh ve mehˍ le. ไต้ฝุ่น awˬ hawˉ k'o พายุโซนร้อน le, depression law k'o maˇ heh jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ พายุโซนร้อน kaꞈ awˬ kaˬ lehˉ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ heh ve le. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˉ awˬ พายุโซนร้อน le, meuˆ loꞈ la ve k'awˇ diˬ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ diˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve k'awˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heh jaˇ ve teˇ diˬ hpehꞈ ve ceˇ. Oˬ le, jaˇ jaˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma, huiˉ sha hpawˇ hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ le, mvuhˇ awˬ จังหวัดสุมาตรา hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, ฝั่งจังหวัดสุมาตรา hpawˇ le. Hk'e te leh, chaw kaꞈ huiˉ sha hpawˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 10000 g'aˇ hk'e tcuhˉ a ve ceˇ k'oˆ ma. 10000 g'aˇ ve chaw 10 g'aˇ law k'o le, เจ้าหน้าที่รัฐบาล hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ca maˇ mawˬ heꞈ ve 11 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 11 g'aˇ mehˉ a heꞈ ve ceˇ le. A loˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haw loꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ, huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ maˇ tawˆ e cawˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ a laˇ k'o, hpfuhˆ baˬ la ve naˉ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ, choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ lawn cawˬ heꞈ law le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mehˍ le, sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ leh le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti ceˇ k'oˆ ma le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi le chaw mawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti yehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ pawˆ k'ai htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve le. Chaw mawˇ hpehꞈ a laˇ k'o, yaˇ geh awˬ maˇ chehˇ law k'o naˉ, maˇ awˬ ve yaˇ maˇ haꞈ shaˉ law k'o, chaw mawˇ haꞈ le. Hk'e k'o chaw mawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ca chehˇ ve naˉ, aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw k'awˇ g'aˇ le, chaw mawˇ le k'awˇ g'aˇ aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve ceˇ. Naˬ ve awˬ 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le, chaw mawˇ law k'o hpaw kaꞈ maˇ gaˬ ve hehˉ le. Hk'e k'o hpehꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ le, viˇ Fall River le, รัฐ Massachusetts k'oˆ ve ceˇ. A loˬ, maˇ piꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ guiˇ laˇ mehˍ le. Kaˇ laˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve suhˉ nyi htaˇ ceˇ k'oˆ ma, 13 nyi htaˇ toꞈ ve ceˇ le. A loˬ, เจ้าหน้าที่ aˬ miˍ dawˆ pehˍ paˍ 50 g'aˇ loꞈ e leh le haˆ g'a ga ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le chaw mawˇ k'o hpaw maˇ gaˬ ve naˉ, k'awˇ g'aˇ aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ leh 30 g'aˇ hpaˆ naˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่ดับเพลิง kaꞈ ngaˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ, chaw mawˇ k'o hpaw maˇ gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ 70 g'aˇ chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˬ le, haꞈ k'aˉ caꞈ le, chaw mawˇ k'o e hpaw e maˇ gaˬ ve le. Ca dawˇ a nyi k'o e, aˬ miˍ kaꞈ k'awꞈ tsuhˆ a k'o naˉ, chaw mawˇ law k'o shaˉ kaꞈ k'awꞈ g'awˬ maˇ g'a k'o le. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'awꞈ te a leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. A loˬ, yaꞈ puiˉ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ peh jaˇ mehˍ le. Le, k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ paoˉ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve ceˇ. 14 nyi taˍ leh 22 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ viˇ awˬ hk'aw lo lehˬ haw ve awˬ shaˉ loꞈ la ve ceˇ. คลื่นความร้อน k'oˆ ve le haw ve awˬ shaˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. 14 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve ceˇ le. A loˬ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ lawˬ แม่น้ำเหลือง แม่น้ำห้วยเหิน k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ shaˉ haw ve awˬ shaˉ hpehꞈ leh le, haw ve awˬ shaˉ 37 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ ve iˉ kaˆ haw ve awˬ shaˉ le คลื่นความร้อน k'oˆ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon สำนักงานอุตุนิยมวิทยา le มณฑลซาซี hpawˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o มณฑลซาซี teˇ taw hpawˇ law k'o lehˬ haw ve awˬ shaˉ 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te a leh le มณฑลเหอหนาน awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le haw ve awˬ shaˉ loꞈ e la tuˬ ve nyiˉ ehˍ ve teˇ hk'ehꞈ ceˇ le. Nyiˉ ehˍ ve teˇ hk'ehꞈ k'o 40 องศา k'o tsuhˆ jaˇ ve mehˍ le, suh kaꞈ suh la ve le tsuhˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le อำเภอ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve laiˉ อำเภอ ซิงเซีย maˇ k'oˆ เจียวจั้ว le จิ้งจั๊ว le, a lo ngaˬ kaꞈ g'aw maˇ peꞈ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ. อำเภอ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hawˬ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hawˬ ve awˬ shaˉ meuˆ huiˍ la ve naˉ le maˇ g'aw le poˬ htoˇ. Hk'e k'o ง่ายๆ k'oˆ loˬ naˉ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ ve awˬ shaˉ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ oˬ, YouTube paˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la le yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Oˬ, 767 g'aˇ gaˬ la lawˬ le. Hk'e k'o Facebook paˆ 1500 g'aˇ le, TikTok paˆ 200 g'aˇ gaˬ la mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment taˆ laˇ ve a le k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Comment taˆ laˇ ve k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ, ti mi caˍ ti sha maˇ miˬ te le hkui tcuhˉ k'o naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ ve law k'o, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูก กระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le cawˬ mehˍ le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve law k'o ยาดมสมุนไพร cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le, a lo awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh, 770 g'aˇ gaˬ la ve ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ le. YouTube paˆ awˬ naˉ awˇ awˇ k'oˆ com ceˇ, teˇ g'aˇ k'o maˇ kaˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ haˉ, aˉ kaˇ leh a, aˉ kaˇ leh a kaˇ nehˬ, aˉ kaˇ leh naˍ YouTube paˆ aˉ kaˇ leh a, Fresh Rang kaꞈ nyiˇ nyiˇ ceˇ, สุรินทร์ นาเร นา ยอ อาริสา สิทธิชัย ลีซู le, สาวดอยเชียงใหม่ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma, เชียงใหม่ ve hk'aw hk'oˆ ma, yaˇ miˇ haˉ hk'aw hk'oˆ ma ceˇ, ดวงแก้ว พอใจ วินเล le caꞈ deuˬ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh chehˇ laˇ oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ na miˇ kaꞈ le kehˉ nawˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ la jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh hoiˍ hkiˬ le maiˍ hpawˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ la jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh chaw kaꞈ a cawˇ yaw laˬ ve leh le, caꞈ deuˬ kaꞈ le na re kaꞈ le awˬ nyi paˍ ลีซู ลาหู ดารุณี ngaˬ piˇ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ kaꞈ เชียงใหม่ ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ le. MP kaꞈ le ลาหู โบเตซา โม โมบอบ laˬ le M nine Q A S ดารุณี na miˇ caˬ heh ha raˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook paˆ awˬ le KDF kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le kaˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook paˆ awˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Na chehˇ ve yoˬ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Eˬ le laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Baꞈ tehꞈ ma maˇ g'a ve law k'o chi teˇ pawˆ aˬ ma baꞈ g'a ve le k'oˆ k'o le baꞈ htaꞈ vaw g'a ve ceˇ. Chi ve law k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhˬ chehˇ hpehꞈ ve naˉ le, หมายเลข 8 le, teˇ maˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw baꞈ tehꞈ tehꞈ ve maˇ heˆ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhˬ chehˇ hpehꞈ ve naˉ le. Chi ve lehˬ le, g'a ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aoˍ kaꞈ k'ai hpehꞈ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ heˆ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, Htaiˇ ve baˆ hpfuhˇ ve kaꞈ k'awꞈ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui lehˬ yaˇ paw la ve law k'o le หมายเลข 8 chi g'a htaˇ yaˇ paw la k'o le yaˇ teˇ pawˆ teˇ สัญชาติไทย g'a k'ai ve ceˇ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ a hpeuˇ kaꞈ le baꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, baꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le แบบสำรวจ 89 le, ทร. 13 กข le chi teˇ hpaˍ le, บัตรประจำตัว 13 yaꞈ g'a yuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ hpaw leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e taw taw taˇ kiˍ le, aˬ ma te le k'o, awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e teh a ve yoˬ le. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่ a hpeuˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o เจ้าหน้าที่ maˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o maˇ maˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ baꞈ ca te kaꞈ maˇ g'a te, aˉ teˇ nyi g'awˬ mui shu kaꞈ shu k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ ve k'oˆ leh hto laˇ ve le. Te maˇ g'aˇ ve le, chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a na g'a daꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, baꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ te ve le, หมายเลข 8 หมายเลข 00 cawˬ ve teˇ hpaˍ, หมายเลข 6 cawˬ ve teˇ hpaˍ le, บัตรต่างด้าวถาวร g'a ve law k'o hk'aˬ hk'e te daꞈ ve kaꞈ le, hto laˇ k'ai peuˬ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ te gaˇ dawˇ ve law k'o le, awˬ hk'awꞈ nawˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve maˇ g'a la mehˍ le. จีดาว hpawˇ maˇ yeuˆ ceˇ, จีดาว hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ve hehˉ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Saˍ ma awˬ ceˇ awˬ viˉ paˍ a viˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Aˍhkaˍyaˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˍhkaˍyaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ jaˇ leh le, Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˍhkaˍyaˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le, na chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaw paˆ uˉ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, na ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh le g'a ga กดติดตาม laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le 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 G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.